you <laughs> Lo e lau ho hou eiki mo le lei ai tonga kotoa pe, fia fia ke tal tal le mo utolo ki mo uni o ngongo pe mo le eti o mo i televisione pasifika ki he ho wani. Waka ki e tau lu i seli he purianga Queenslandi ai ngahi polo ki e Schoolies Week wafe mawa noa. Ta le lei he purianga ai ola oi hopo fe aki hono tāpuni i e kau a whakavahe fonua. Whamanatu ai tau e hiva talo e vela whare kovitaha he historia o Australia. Kātoa ngā i he Brisbane, Northside Community and Youth Incorporated ai tokoni ni paanga mei he puri a ngā. Toko ni a Austereria ke whokia e kauwhaiako mai whanau ako GPS Filetoa mo GPS Taua i he lolo a halai pea toko ni e Brisbane ke toi ka mata whaifatongi a hawharekosi ulu ne vela i akosi. O kui ai moi ngahi o ngongo kehe pe anai ange, ko au leit moi ngahi whakai ki ki. Kua kanseri he Pureanga Queenslandia ngahi polokalama ma ai tutuku ako whomu tahaua pe o kui loa koi Schoolies Week. Nai mea e pare o Queenslandi ko Anastasia Palagey o pehe o ku tapo e ngā he whakataha a whakatokolahi ko uhi ko i vailasi kolona pe ku pau ke mahino ki kau tauhi whānau o ku mahu inga ia e puri i e ma uilelei whakaluku fua ai kakai o i vahe whonuani. I kai ai, ka koe ngahi lau whangatangata ki he toko hongo fulupe i ha e kei tū hoko ai pē mehe ahoa taha o novema ki aho taha o tī sema. Kau ai a ngahi uniti moi whāle talifononga i Brisbane i pēo moi feitu u Gold Coast whakatau o si. O mui mui e ia i he nei positivi ai toko tōlu ke ta hiva i he aho whalaite, ai e koe kaungā kotoa me api pōpula ma ai tō tupu i Waikou. Whakatatao ki he whakamatala e pule toketa oi e potu ngāo e maui ma o Queenslandi ko toketa Jeanette Young teni o hake a kawe ngani i he whakataha lahi mo e kau toketa oi o ngāhi vahe whanua kehe ka koe mo onieni o e unga o iai i he lolotongani mo vailasi vai whakaauha koia koe COVID-ta hiva. Nei fufuaka mata ai weke maai e kao tu tuku ako pe school week i ngahi tauta tahiva fitungo fulu i he mata tahi koula, Gold Coast, ko hawhainga maalie ke malolo ewe ewa e whanau ako fomo tahaua i e hili nao ngahi siwi whakaosi me i kolisi. Ko tari tali lei he o Anastasia Palagei ai au whangatuko me he whakamau angalahi o pehe ko hono tāpō ni i oi kau āwhaka wahe whonua na tokoni fokia ke tā ofi ai mawhola koia oi vailasi kolona i he vahe whonua ni nai pehe he a tene seniare, ka koi minister polisi fokiko ko e vet te af, koi tūtu uni e ni neongo ok kwekau aki mo kau a o Australia hi hifo, ko ku iai ene whelawe i tonu mo hono i e he pureanga Queenslandi ai kau a whakavahe whonua i heni. I he mea koia e a seniare mo i minister polisi o Queenslandi na anepehe, o ku whakamama whai i he tūtu uni e ni ai mahu inga hono tāpuni o i ā whakavahe whonua ke Malui ai kakai o Queenslandi. I kai ke ai, ka o, o pau e malawa ke hū mai ai wailasi kolona mei he ngahi feitu i austeleriani e whakatū au pito ki e ma whakalukfua ai kakai. Na e whakamanatu e ahua whā o ākosi wāwhi mā wanoa ai tau e hiva talo e vela fale kovitaha he historia o Australia. I āko se oi wāwhi mātaha taha nei mōre ai e mō ui ai toko hongo fulu mātaha me i he community tonga mo community community haamoa o Brisbane i he vela e apinofuanga o Tau i Slacks Creek. Koe kakai e toko hongo fulu mātaha me i he whāmiri e ua na i loto whare i he koho honau apinofuanga he taimi taha ua hongo fulu tu Nai malolo ai fa e e toko tolu, fa e toko walu kawai ai toko si ihifo he tau hongo fulu. Nai haumu mu ui mai ai tangata e toko tolu. O ku kei o he kainga tonga o Brisbane ai tu unga whakaloloma o e mea nai hoko, kai tautautu fito ki e family tono o ki nau tolu ne si mole e nau ui. I ahua wha, novema, whā novema wāwhi mātaha whāna e whakakakato he ofisa fisa ki ngāhi pe kia, corona, o pehe he, te eki mahino mai ai tupuanga o i vela whare ko eni, ka me ok mahino, ka paune i aiha ngāhi me a whakatokanga kohu, smoke alarms i he whare he taimi o vela, o ko ngari, ngari ko me hao ui mai ai whāmiri ko eni. Na e kātoa ngai he wike whakaosi o ākosi kosi tāni he puri ngā ai kore tokoni ai community ai kainga tonga o wāhenga toki o Brisbane. Pea kui loa koi Brisbane Northside Community and Youth Incorporated. I ha whaka eke eke a whaifekau nuku piu Kala ki le etio televisone pasivika na ane whakaha mai ai tau mua ngā e nau komiti ke toko ni ai whakalakalaka moi mo ui mao, mao luta ai kainga tonga moi tootupu tonga i e wāhenga tokilau lau kuia o Brisbane nai la valerei he fia fini ho no o fraola pe con no hopoki ai ngahi me alea ai ma be me he ngahi fani na kore pe a le lava fracato e he fia fini e fani ko lina e ma pe me he pushpain community and youth incorporated Pea ne whae a palai ki ai pia mo e rukunga ka kai pe i e community. Pea ne mao mai a me pango o lahi a e whahi ne, uh, e ne nao uh, uistroa me e awanai se sini. ko ma e mao a whani ngoi ni ke whao ngai. Pea te hui ku lele pia mo e uh, patoa uh, moment Brisbane Northside Incorporated lava os lesi sita pea o ku active o pito ai ai e ona ye community o Northside pea ku fai e fe ngawe atfataha pea mo e Brisbane Northside community and youth ke lava o faka kakato ai visone pea e foto du ke foi fani na mau mai pea me he poreanga Koepātoa Movement Brisbane Incorporated, oku ok palestiniai a Aisea Waka, sekretari a Reverend Nuku Piukala, pe tauhi paanga a kolonei sini whaunuku. O ko whangawhia whia, whia ke whānau a, a GPS Whiletoa moi GPS Taua i Vavau e nau hu atu o ngāwe aki ki hona o loki ako fo ko ou, langa i he polokalama ngāwe ai MEDIC ki he matu e kina ai Pasifiki pika prep a ia o ok kwhapaanga he panke a pe a tokoniki ai a Austeleria. Na e kāo ato e tala lahi o Austereria ki tonga ko Adrian Morrison ki hono whaka ilo ai ka kato e ngā ue ki hono langa ai lokiako e wha ma ai GPS filetoa pe tolu ai GPS taua i he konga e, ni ai ngā ue o kutataki e he prep. Na e whakaha e Adrian Morrison koe ngā hi loki ako fo o koe ni, o ko lahi ia ki he toi lele yange ai ako. Na e hoko ai langa kene hakea ki ia ekonomika moe mao ngā ue, tau te fito ene mahu inga i he taimi o ok kwhangataa ki māmani mani ko koe uhi koe we wesia e ekonomika mei he nunu a ia COVID-tahahiva na ane viki a fōki ai puri tonga i ene whaka mua ai ngā ki he langa e ngahi api a koni koe konga oi whaka ake, ake mei he saikolo ne. I whakamatala ai tala whakau lahi o langa e ngahi loki a koni ke toi mā mo tolonga ange pe mateu teo ki he whakatamaki whakai tula i he kaha u a ia e lava ke toi ngā aki e loki a koni ko ha wharihu whanga ke maluki ai ai kakai o ka mau. Ko toika mata whaifatongia e whare kosi ulu koia koi Scissors Paper Rock i aho whalai te kono wa a kosi ake e nau kosi ulu ta i ki ulu aho e ua. Koi whare kosi ulu e ni ai tangata fisi ko virisi sanga sanga mo i tonga ko Michelle Cherie Afiaki pe au kumao ngā ai ai ni ihe whanau tonga mo i ngahi matakari koiau e Pasifiki. Ka i hene fuofo hufi hona o whare ko si a koe koe Southside Dapper Barbershop i Bean Lee he mahina kua o na i vela fokia i he uluaki wike pe e ua me i he nau fua kamata ngā we. Ko ta puni o si hona ulu i Bean ka kua nau hiki mai ki Slacks Creek i Lōkani, koe ākinga for o ma e nau Um, so... Uh, when we found out that the barber shop was down was simply through a Facebook message. Um, we had received early hours of the morning and we headed down um, because you know a friend was simply you know driving past heading to work and um, they were just questioning us, oh um, is something wrong with your barbershop? There's cops everywhere. So we immediately rushed down and we just um, found the barbershop was completely gone. Um, you know, it was um, when we came together as a group with our employees as well as my other half um, we just decided that we were going to completely rebuild um, mind you we did not have insurance um, on our barbershop hence why um, we you know reached out to the community and um, started a gofundme page Na e Lolotonga ia, ne takitaha ngā oe me api e kao oe kosi ulu ki hui ke e ua. Goi ni e vela goi mau ki fali e motua, fali kosi Mau hiki mai leva ki he api goi ni e mau palani leva ki mau lava au ngā oe po ki a ipe ki tōla. Ki tō koni ki fōtū goi ni e ki fali kosi fōu goi ni. Pēnei, nei whaha ki he community, <coughs> pēnei kākai oi whetū ke ke na bende da lava to koni mai ke toi fo to koni ai fo le kosi e fa le ai koi fan ke ke lava ke to mai ai, ai, ai community ki ai pe koni ko e ai nge ke fo to e fa le fo ko be ko e ko e to lahi ai ai, ai ai community ki ke ke ai fa le ni Nā i pehe he se nolo hongo o Australia nā i te eki in siuai business ko e ni, ka koe me e te pū e nā toika mata whaifatongia ke tokai ai ekonomiko e whonua lolo tonga ai ngāhi aho whaingata a ko e ni. Tau lepahe pahe ka tau kolosi atu hini ki tonga ki loki o ngongo oi Broadcom Broadcasting le ti on valu fitu poini me FM ki e mili lau manu le mwai whakamaa opo opo e tau ngāhi o ngongo mei nukalofa tonga

e ngahi langa whare ako, koe langa whare a wha. Pe e langa, o e ngahi whare la langa, pe hoko pefokia, koe ngahi whare huwhanga i e ngahi kolo ni. A iau ngau e whatahai e pure anga pe mga hoa ngau e ko ia i he whakalakalaka. E ngahi langa a me kita, me ia haaloti, e ke langa ke kehepe ngai tapa ke whanonga moia. ama foki he taimini koe kaweingaetaha natau fonoga maimoia kid taha ianukaip tokangaikinataaakonolaa mai oki tau aa uattamnntltahautha ikonetuko etaiminina wakaanganga oki he aka nuntumaolaidtanul akatatali anusila aaate wakai ai mahi noe ni tu eta mini ko fisi ko vaka hanu wa ko afisi ke fa foki mai hata o kaka i ai e na mana ke tau mai tonaki ai tonaki ni ko ni ka pompom ka o mahi noe ni tu eta mini na fa hanu fa lelei o makeke ai ke mi saiti ko ia ai sa se se ko mana noe ai aki mo ni ya ko na mai ko ki he tai mini mahi noe na te kai ke ma o lelei ai ngau ko fa ke ko ke hoko pe ngau ke ka hau Uh, pefo ki kemitari ai, na aike ki maaloloa a tanoa, koi foki nai whae toka ngā ki alarm system, eh? uh, ka to ki hoko mai ka ufolau hoko. Ka kone tua nai taimini ngari ngari, ngari e vawe anga hano whae ngā alarm system, e koutu e tolo ipe, e waka whika ua koe ni mei fisi, ki he pule nuru, pule nuru koi ia oi wike ka hau. E ngari ngari e vawe anga hono whare koe koi a tanoa, ke huu mai ki ai waka hano ua koi ni a fisi. E eh, fofofua nai tu e taimini, taimini, e koe whakawhisi i fokoe pāse se ono noa ke ono nima, koe koe whakaamuia mui whakaukau ke hano o mai, ka na ea, o mai koe ki aho ni mahalo koe toko tolongo furu ke whaango furu o si pau fokoe ke fae sivi e, e ne pau ke whae sivi e pure lulu, ke hui ke mao na wola koe ni ke e ki, ka koe toko whatu pa ke e pe fokoe nia, e koe toloia ke pure lulu koe e uvi ke kahau, ka i he taimta tau pe,

Tēmta tau koe koe area koe ia e se <laughs> se sisuka loa <laughs> e si mwakao maaneo ni ngai Waka koe ke o mai e e ni Solomone Ngari ngari koe ne tūu koe he taimi ni Koe taa ti mwe whakanga ngā koe tōna ke e pē Tēnā o mai ai Koe ne hoko hoko koe ni e whai area ke ngā halanga waka Ma tui fōkoe waka pūna koe e mai mi Solomone E kamata mai mi Hangi Ai

o te kai ke faa se puna aki na faa e tangata i pare mia o to ga to ke tapo hi watu toa ani ga re to hopoki ai ka uta ha ke ata ta se tema e a e to ki kamata va se puna aki ke ata o se e go ni tu e franga na i he taimini ia a ko e poko poko le ia tu pe ngai fatong ia ma he ni uta o moia a go ngai mia la lahi ko ta taimi foki pe moia ngai ta o polo kalama a go tawa o mai koe hau ki, ki mata te loa ki alo mai mai tau e fainga mai koe tau kau fa tahai e koe o e hoa ni e uh, tau Polokalama Pasifika mai Pacifica uh, TV te ko me ni lau man. Ki mua pia tau māwa e tau toi ki e tau ngahi ulu ngongo ki he hauwani. Kan he Purianga Queenslandi a ngahi polokalama ki Schoolies Week o he māua noa. Tare, tale tale lelei he purianga ai ngā a e hopo aki hono tāpuni i e kau a whakawhahe whonua. Whakamanato e tau e hiva talo e vela whare kovitaha he historia o Australia, Kātoa ngā i he Brisbane Northside Community and Youth Incorporated ai tokoni ni paanga me Purianga. Toko ni a Australia ke whoki ai kauwhaiako mo i whanau ako GPS Filetoa mo GPS Taua i he lolo a Halaivalu. Pia e toko i e Brisbane ke toe ka mata whaifatongia ha whare si ulu ne vela i ākosi. kosi. Ko e kakato ho ngongo pe moele o moi televisone pasifika ki hoani moi whakaamu uni o ngongo na ea o atu pe ki he ngahi lot whare kotoa. mālo atu he tau kei whi ao mai ka mōtotoka tu ao whātu.